Günün ikinci balığı Kadir kardeşim aldı. Biraz geç kaldık. Çok üzgünüm. Telefonu açıncaya kadar bir gecikme oldu. Yıldıray Balık Avı turları her zamanki gibi balık tutuyor. Arkadaşlar balık yok demeyelim. Balık spinde ileride görüyorsunuz. Şöyle 1 kilo. Çok Orijinal. güzel, çok güzel kardeşim, bol şanslar. Aldım ama pazar devam ediyor. Abi balık zapt olmuyor ya. Kardeşim. Kafası böyle. Evet. Bu kadar gösterelim yeterli. Aynen, arkasına bakma bence. Dudaklarına bakabilirsiniz Aynen. şöyle. Arkasına bakmayın balığın. Korkarsınız. Evet, hadi bol şans. Yıldıray Balık Avı. Evet, dinozor geliyor. Oh maşallah. Öyle. Rastgele abi. Arkadaşlar balık çok da dalgadan durulmuyor artık. Yıldıray Balık Avı. At çeklere devam. Hamuru bas balığı al. Hamuru bas balığı al. Evet. At çek. At çek. Maşallah maşallah. Dinozor geldi. Allah Allah. Rastgele abi. Teşekkür ederim. Yıldıray Balık Avı turları. Abi kepçeyi getir. Kepçelik bir balığımız daha geldi efendim. 25 Ağustos Pazar. Doğallar, doğallar, doğallar. Of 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 of. Bu ne kardeşim ya? Bu ne böyle? Hop. Görüyorsunuz. Ayağı koy yanına. Kırkıçı koy. Şöyle. Şöyle. Bravo kardeşim. Bol şanslar. Kadir kardeşim. Atın abi oradan. Balık Avı. Yaşar Baba çekiyor balığını. Evet. Arkadaşlar bugün dinozorlar geliyor, orijinal. Akılları zararlı balıklar var. Kaldır. At çeke devam. At çek mi şu anda Yaşar dayı? Evet, rastgele. Rastgele babacığım. Evet. Pazar. Devam, devam, devam. Hay maşallah. Hay maşallah. Kadir alıyor. At çeke devam diyoruz birader. Yıldıray Balık Avı diyoruz. Çok güzel kardeşim. Çok güzel. Yaşar amcam da alıyordu bir balık. Kapatmıyoruz videoyu. Ne oldu Yaşar amca? Geliyor değil mi? Devam sar. İki saniye Hadi bakalım. Bekliyoruz. Can. Evet, parladı o da. Yaşar amcanın zoru abi Can alıyor. Koca. Can Kocaer Aldı doğalını. aldı doğal balığını. Evet. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Evet, şöyle. Hadi bol şanslar. Balık Avı. At çeke devam ediyoruz. Maşallah, subhanallah, rastgele dayı. Yıldıray Balık Avı. Evet. Yaşar amca kepçeyi tut, Yaşar amca. Balıktayım balıkta. Kopez olmasın bir de. Olursa gel kaçar. Yok abi kopez değil bu ya. Kopez değil de. Çupra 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 çupra. Sarpa. Sarpa lan. Koca sarpa. Amca. Yıldıray Balık Avı. At çeke devam diyoruz. Yıldıray Balık Avı. Dur. Durun, karıştı pazar, durun. Oltayı şey yapma, yatır abi oltanı. Abi oltanı yatır. Al abi içeri. İçeri. Hayır abi. İçeri. İçeri geldi. Şöyle kendisi, şöyle balığı. At çeke devam diyoruz. Atıyorlar, çekiyorlar. Bunu hep yapıyorlar. Efendim. Yıldıray Karcılı balık avına devam. Gelmeyenler üzülsün bugün. Gelmeyenler. Balık yok diye gelmeyenler üzülsün. Evet. Mustafa Bey sana diyoruz özellikle. Yıldıray balık avı. Amcam gel bakayım boy da var hocam. Tam şu oraya koy. Başta benimkini çek. Bir de ters. Oradan buraya nasıl geldi ki? Bol şans. Yıldıray balık avı. Şöyle bir levremiz geldi. Rastgele kardeşim. Sağ ol abicim. Rastgele bakalım. Sağ ol. Maşallah. Levrekli levrek. Yıldıray balık avı. Şöyle. İsim neydi abi? Bünyamin abi. Bünyamin kardeşim levre. Rastgele. Eyvallah babalar sağ olun.